Estela. Co się działo? Co się tu na tej polanie działo? Coś osobistego, coś nadzodziennego dziać się pomyślało. Czuję krew. O, długo, długo się jak na siebie boli krwi swoich dzieci i ludzi. Słyszę jęki. O, długo powiedz się trzyma pod oblicze gniewa jęki dzieci jego ludzi. To był mój jęk i to były zgony. To były rany i krzyki. Mówcie, drzewa kochane. Opowiadajcie, mówcie. Drzewa milczały. Tylko w moich gałęziach przebiegł mi reszty. A to co? A to co jest takiego? Tego natura nie uczyniła. To uczyniły ręce ludzkie. Tu nigdzie natura pagórków nie usypywała. Ten usypany jest przez ludzi. Kto? Po co? Dlaczego? A ten krzyżyk na pagórku wśród milionów dzwonków. Boże, jaki mały, prosty, biedny. Co znaczy? Mówcie drzewa. Wtedy dom wyniosły jej siły. Wrzoza wystąpiła i święty prostowała. Odpowiedziała na górę, przyciszona wrzoza. To jest mogiła. Taka wielka mogiła, a krzyżyk taki mały. Śpi w niej wiele serc mężczyzn. Starożytnych na ołtarzu ojczyzny. Jestże to więc mogiła bohaterów, bezimiennych i pomarłych młodów. Tylko jej jedna, róża, kwiat na tę mogiłę rzucam. Co lata rzucam na nią wolne płatki moje. Ja jedna. Zmartwychwstać nie mogłam, więc znam o sobie i na zawsze.
strony w lesie katyńskim grobie. Podświetlone całą zwiędłą katyńskiej liści, by nikt się nie doszukał, by nikt się nie domyślił. Tej samotnej mogili, tych progów i tych kości, świadectwa największej hańby i największej próbności. Tej nocy zważono prawo w katyńskim lesie, bo nawet wiara, choćby już wiara, po świecie jej nie rozniesie. Bo tylko księżyc jebowa, płynąc nad smutną mogiłą, mógłby zaświadczyć po świecie, jak to naprawdę było. Bo tylko świt, który wstawał na kształt różowej pogody, by wyjawić światu sekret ponurej zbrodni. Bo tylko drzewa nad grobem, stojące niby gromice, mogłyby liści szeleste wyszumieć tę tajemnicę. Bo tylko ziemia milcząca, kryjąca jej niebieskie ciało, by znać to prawdę mogłaby, gdyby umiała. Tej nocy sprawiedliwość zgładzono w katyńskim lesie. Bo która to już wiosna, która zima i jesień, minęło od tego czasu, od owych chwil straszliwych. A sprawiedliwość milczy, nie ma jej widać w żywych. Widać we wspólnym grobie legła przeszyta kulami, jak inni, z knerwem na ustach, zawiązanymi oczami, bo jeśli jej nie zabrała, nie skryła katyńska wdowa. Gdy żywa, czemu nie woła, nie krzyczy o pomstę do nieba? Czemu jeśli istnieje, nie wstrząsnie sumieniem światem? Czemu nie tropi, nie ściga, nie sądzi, nie każe lata? Składam sprawiedliwość. Prawda i wolę już zgładzam. Zdradzę się, smaleję sobie leś, pod palce i mocno są. Dziś jedno taki smutno w lesie zawodzało się. Jak gdyby pamiętały o tej katyńskiej wieści. Jakby wypatrywały wśród leśnego poszucia śladów niemieckiej śmierci, oznak byłego życia. Czy spod dębowych liści, albo zostałych igiełek, nie błyśnie szlif oficerski lub zardzewiały orzeł. Strzęsie na dolnym górę kartka z notesu wydarta, albo baletka spowiała, leśnią katyńską przeżarta. I tylko pamięć została po tej katyńskiej nocy. Pamięć nie dała się zawadzić. Nie chciała udać przymocy. I woła o sprawiedliwość. I prawdę o świecie nieść. Prawdę o jeńców tysiącach. Zgładzonym w katyńskim lesie. Tylko musimy drugie przetrwały śmierć. Świadkowie zbrodni z głębi wychodzą na powierzchnię. Jedyny pokój na ich grobie są, aby świadczyć. Bóg policzy i ulituje się nad nimi. Lecz jak zmartwychwstać mają ciało, kiedy są ledwo ruszące po ziemi. Przeleciał tak, przepływał, upada liść, kiełkuje się nas. I cisza jest na wysokości. Idę mgło w smoleński las. Tylko guzik w grobie. Potężny głos zamilkłych chorób. Tylko guzik w grobie.